Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар юбилейӗ тӗлне Хӗрлӗ лапама ҫӗнетӗҫ. Испани архитекторӗн проектне паян правительство членӗсем, строительсемпе архитекторсем сӳтсе яврӗҫ. Чӗлхе тасалӑхӗшӗн тата илемӗшӗн республика пӗтӗмӗшле диктанта хатӗрленет. Чи лайӑх класс ертӳҫи. Паян республика конкурсӗ пуҫланчӗ. Шупашкарта чи илемлӗ вырӑн ӑҫта тесе ыйтсассӑн чылайӑшӗ Атӑл хӗррипе Хӗрлӗ тӳрем тейӗ. Малашне вара вӗсен сӑн-сӑпачӗ улшӑнӗ. Паян ҫакна республика правительствин шайӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарӑн тӗп урамӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме вӑхӑт. Хулара пурӑнакансем уҫӑлса ҫӳреме вырӑн ҫителӗксӗрри пирки ӳпкелешеҫҫӗ. Атӑл хӗрринче хитре, анчах та канма вырӑн сахал. Юрату уйӗ енче вара пуш-пушах. Кӳлемӗш хӗррине ҫӗнетмелли проекта маларах та тунӑ пулнӑ. Анчах та унта чылай ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Халӗ вара хула сӑн-сӑпатне ӳкерме Испани архитекторне шанса панӑ. Ют ҫӗршыв специалисчӗн ӗҫне паян республика Пуҫлӑхӗпе правительствӑра вӑй хуракансем пӑхса тухрӗҫ. Хальлӗхе ку проект мар-ха. Кунта ӗҫӗн тӗп шухӑшне ҫеҫ палӑртнӑ. Испани архитекторӗ Хосе Себилье Марин каланӑ тӑрӑх, Шупашкарӑн чи малтанах унта пурӑнакансемшӗн хӑтлӑ пулмалла, кану вырӑнӗсем хитре пулччӑр. Чи малтанах правительство ҫурчӗпе оперӑпа балет театрӗ хушшинче ҫуран ҫӳремелли кӗпер тӑвасшӑн. Суту-илӳ павильонӗсене те ҫӗнетмелле. Хальлӗхе вӗсем вӑхӑтлӑх палаткӑсене аса илтереҫҫӗ. Ярославскипе Калинин урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта курав центрӗ тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне фонтансене те ҫӗнӗ сӑн кӗртӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансен архитектор патне хальлӗхе ыйту чылай-ха. Ҫынсем кану вырӑнӗсене ытларах ҫӑмӑл машинӑсемпе килеҫҫӗ. Автомашина паркӗ валли вырӑн пӑхса хӑварманни пӑшӑрхантарать. Испани архитекторӗ Хоса Себилье ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ку хальлӗхе концепци кӑна. Проекта ҫырнӑ чухне кашни вак-тӗвеке тӗплӗн пӑхса тухма шантарчӗ. Автомашина паркӗ тӗп пунктсенчен пӗри пулӗ. Хӗрлӗ лапама Шупашкар хулине никӗсленнӗренпе 550, Чӑваш Ене йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле улӑштарса ҫӗнетесшӗн. Ку паллӑ пулӑмсем 2019, 2020 ҫулсенче пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Шупашкарти чарӑнусем вара ҫитес вӑхӑтрах ҫӗнелӗҫ. Тӗп урамсенче 20 ҫӗнӗ павильон вырнаҫтарма палӑртнӑ. Тулаш енчен вӗсем нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ, стенисем те, тӑрри те кӗленчерен. Ҫӗнӗ павильон кӑшкарне алюминирен тунӑ. Кӗленче хулӑнӑшӗ ултӑ миллиметр. Ӑна Питӗр хулинче туса кӑлараҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вырнаҫтарма 20 минутран ытла кирлӗ мар. Чи пӗлтерӗшли, ҫӗмӗрме йывӑр. Вунӑ ҫул сӑрламалла пулмӗ теҫҫӗ. Саксем те хӑйне евӗр. Кунта ларма меллӗ, выртма вара ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та ӳсӗрсемпе килсӗр-ҫуртсӑр ҫынсемшӗн илӗртӳллӗ пулмӗ вӑл. Кун пек чарӑнусем Питӗрте, Хусанта, Чулхулара пур ӗнтӗ. Республикӑри хӑш-пӗр аптекӑсем спиртлӑ шӗвексем сутма пӑрахнӑ. Ҫакна вӗсем хут ҫине алӑ пуссах ҫирӗплетрӗҫ. Аптека пуҫлӑхӗсем патне республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ пуҫарупа тухнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн аптекӑсен спиртлӑ шӗвек сутма ирӗк пур. Никам та вӗсене чарма пултараймасть. Фармацевтика предприятийӗсенчен хӑшӗ-пӗри тухӑҫ илмелли ҫак майпа туллин усӑ курать. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ аптекӑсем патне чӗнӳпе тухнӑ, хӑйсен ирӗкӗпе спиртлӑ шӗвексем сутма чарӑнма сӗннӗ. Килӗшӗве тӑватӑ аптека сечӗ алӑ пусрӗ. Вӑл шутра Фармация, Рута, Сальва тата Виктори. Вӗсем 50 миллилитртан пысӑкрах савӑтсемпе спирт сутмӗҫ. Пурӗ чӗнӗве 14 аптека сетьне ярса панӑ. Вӗсем те ҫак юхӑма хутшӑнма хирӗҫ мар-мӗн. Анчах та тӗлпулӑва килмен. Хирсем юртан тасалсанах ял хуҫалӑх предприятийӗсем ака ӗҫӗсене пуҫлӗҫ. Халӗ им-ҫам, топливо кӳрсе килеҫҫӗ, техника юсаҫҫӗ. Мӗнпур хуҫалӑха илес пулсан, вӑрлӑх кирлинчен кӑшт ытларах та хатӗрленӗ. Пурӗ 48 000 тонна. 84 проценчӗ кондициллӗ. Анчах пур районта та лару-тӑру пӗр пек мар. Хӗрлӗ Чутайсем вӑрлӑхӑн 61 процентне ҫеҫ янтӑланӑ. Ҫураки ирттерме 20 пин тонна удобрени кирлӗ. 40 процентне кӳрсе килнӗ. Ку енӗпе Вӑрнар тата Елчӗк районӗсем вӑр-вартарах ӗҫлени курӑнать. 5 000 тонна топливо пур ӗнтӗ. Елчӗк районӗнче ӑна саппаспах хатӗрленӗ. Улатӑр, Муркаш районӗсенче 30-40% ҫеҫ. Тракторсемпе культиваторсен тата ытти техникӑн 90 проценчӗ юсавлӑ. Шупашкарта ҫул ҫӳрев йӗркисене лайӑх пӗлекен ачасене палӑртрӗҫ. Ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче олимпиада иртрӗ. Унта ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн ҫамрӑк инспекторсен 15 ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. 10-12 ҫулсенчи ачасем ҫул ҫӳрев правилисемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравларӗҫ. Аварие лекнӗ ҫынсене пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлнине кӑтартса пачӗҫ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх 54-мӗш шкул ачисем мала тухрӗҫ. Вӗсем тӗп парнене, велосипеда тивӗҫрӗҫ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑваттӑмӗш лицейпа 59-мӗш шкул. Ҫӗнтерӳҫӗсем республика шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Чӗлхе аталанмалла, улшӑнмалла, анчах вӑл хитре те тӗрӗс янӑрамалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса пӗтӗмӗшле диктант акци йӗркеленӗ. Ака уйӑхӗнче пиртен кашниех вырӑс тата чӑваш чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарать. Вырӑс диктанчӗ ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче пулӗ. Ун йӗркипе паян пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Вырӑс диктантне пуҫласа 11 ҫул каялла Новосибирск студенчӗсем йӗркеленӗ. Флешмоба ун чухне 250 ҫын хутшӑннӑ. Паян тӗрӗс ҫырасси модӑра. Акцин тӗп шухӑшӗ ҫакӑ пулнӑ. Студентсем интернетри пуклак та илемсӗр чӗлхене хирӗҫлесе йӗркеленӗ ӑна. Кӑҫал пӗтӗмӗшле вырӑсла диктант ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче 15 сехетре 350 хулара пулӗ. Акцие 45 ҫӗршыв хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал диктанта космосра та, Антарктика станцийӗнчи полярниксем те ҫырӗҫ. Чӑваш Ен акци пӗлтӗр пуҫласа иртрӗ. Унта пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ пилӗк паллӑ илме пултарчӗ. Кӑҫал диктант текстне Географ Глобус пропил роман авторӗ Алексей Иванов ҫырӗ. Чӑваш Енре ӑна вырӑс драма театрӗн актриси Лариса Родик тата Евгений Лебедевпа Наталья Раштаевна журналистсем вулӗҫ. Диктант ҫырас текенсен Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш шкулта кӗтеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах диктанта ятарлӑ сайтра килтен тухмасӑрах ҫырма май пур. Вырӑс чӗлхине халӑх мӗнле пӗлет, чӑваш чӗлхине халӑх мӗнле пӗлет, пӗлнине тӗрӗслени питӗ кирлӗ япала тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн халӑх шкул ачи е учитель, е ӗҫлекен ҫын, пенсинче пулакан ҫын пулсассӑн та вӑл пырса хӑй вырӑс чӗлхипе чӑваш чӗлхине мӗнле пӗлнине ҫырса ӑнланма пултарать тата хӑй мӗнле йӑнӑшсем тунине пӗлме пултарать. Пӗтӗмӗшле чӑваш диктанчӗ вара кӑҫал ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 13 сехетре пулӗ. Йӗрки улшӑнмасть. Хӑть миҫери тата кирек хӑш професси ҫынни те ҫырма пултарать ӑна. Пӗтӗмӗшле чӑваш чӗлхи диктанчӗ Чӑваш Республики Чӑваш вӗренӳ институчӗнче те пулать, Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пулать. Ҫавӑнпа та ҫынсем хӑйсен чӑваш чӗлхи пӗлнине тӗрӗслес тесен унта килме пултараҫҫӗ. Эпир вӗсене хапӑл тусах кӗтсе илетпӗр. Мӗн чухлӗ ҫын килет, пурне те вырнаҫтаратпӑр. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 13 сехетре вӗрентӳ институтӗнче чӑваш чӗлхин орфографи тата пунктуаци правилисене аса илме май пулӗ. Йӑхташӑмӑрсенчен пысӑк пайӗ республика тулашӗнче пурӑннине те шута илнӗ. Вӗсем те акцие хутшӑнма пултараҫҫӗ. Маларах ҫырса куратпӑр та ҫакӑн пек вулава Ютубран вӗсем ҫак пӗр сехетре вӑл ӗҫлесе каять те ӑна вӗсем уҫаҫҫӗ те вара ҫакӑн тӳре хайне манерлӗ эфир пулса каять ӗнтӗ вӑл. Чӑваш диктанчӗ пирки тӗплӗнрех гуманитари институчӗн директорӗ Юрий Исаев тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра каласа парӗ. Паян ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн курма пултаратӑр. Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗн вӗренекенӗсем нумаях пулмасть Хусантан Чӗрӗ ҫӑлкуҫ фестивальтен таврӑннӑ. Ҫамрӑк тӑмраҫӑсем лауреат ятне тивӗҫнӗ унта. Тӑмра авалхи инструмент. Куҫса ҫӳрекен халӑхсем хушшинче уйрӑмах анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ вӑл. Шупашкарти пиллӗкмӗш музыка шкулӗнче ачасене ҫак музыка инструменчӗпе калама вӗрентеҫҫӗ. Хусанта та вӗсен пултарулӑхне пысӑк хак панӑ. Пӗчӗк музыка ӑстисене хаклӑ парнесемпе, хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Халӗ ачасем Чӑваш Ен чысне Раҫҫейри конкурсра хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. «Акварель» ансамбль ертӳҫи Инна Жмакина концертмейстер каланӑ тӑрӑх, ачасемшӗн концертсене хутшӑнни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Сцена ҫинче вӗсем хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех туяҫҫӗ. Илемлӗ кӗвӗ урлӑ хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне куракан патне ҫитереҫҫӗ. Ӳссен кашни паллӑ музыкант пулмасан та юрӑ-кӗвӗпе туслашни вӗсене пур енлӗн аталанма пулӑшать. Паян республикӑри шкулсен хушшинчи волейбол турнирӗ вӗҫленчӗ. Ҫак ӑмӑрту тӑваттӑмӗш хут иртет. Спортпа туслӑ ачасене Сергей Мельников министр саламларӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслашни хӑех ҫӗнтерӳ патне ҫул хывни терӗ. Чемпионатӑн пӗтӗмӗшле ҫӗнтерӳҫи Патӑрьел районӗнчи Туҫи шкулӗн команди пулчӗ. Вӑл хула командисен хушшинче мала тухнӑ, Шупашкарти пӗрремӗш гимнази командине хӗрӳ тупӑшура ҫӗнтерчӗ. Хӗрсем хушшинче Шупашкарти пӗрремӗш гимнази малта, ял ушкӑнӗсен хушшинче Вӑрнарсене ҫитекенни пулмарӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.